machaya ber ma mosorok machaya thangka chung norok tamui be mai jaka ko delicious tasty khani hello everyone norok jottono haino hailam subo ani kotal blog norok bahai tongbai kha khayo kaham no tongnai hinai gang tabo khai tui khongna phaijak gani busai hinkai mai lamoi turugo hinkai ang khai tui khongnai tini mai mi rok khongnai tui rok khongnai hinkai norok no kaisa kok share khaina tongo hinkai norok kisa video no choya kari nai di jotto phunungnai jotto share khainai norok no hinkai norok kisa ano logi rui tong hinkai je angbo kisa le bukhao sahos mannai hinkai norok kisa choya sak nai logi rui tongdi hinkai tabo khai tui khogana ang tui khogai pai nogo thangui norok no jotto kok share khainai nai tongdi tui khogai phaika hinkai tabo khai ko mai negi di tok sijana na aram bukhaika mai lamoi paika tabo khai ani busai tini se kam thana onek din mas kaisa kakha kam khaya hinkai nogo rang puisa kurui pura mai machaya mairung tu tongo mui kuthong rok machaya ber ma mosorok machaya thangka chung asuka ang bai tini mai lamoi klangi phano kam thanchi de hinai sawoi se tabo thanale gosika do hinkai thangyaku tusi tukunan thangko asukai guri phuru kai guri nongo pura ke bochu banai bu guri phuru jaiti rok babu jan jan se paiya borni chuba manani chungna otok rok sai mano mai hinkai tai engko pujani di to takalai puja bo ganai to ha pujani di to takalai mangala tabung no sai mangka जों इंको से कुनु फानो करै जानानै से करै जा बर बुजानि माननाय सा ओमफ्राय ओरैनो बो करै जा खारंगा सिनजा दुखु नांगौ एकदम खेतो सा बुंबाय थानाय दाखा मुसुंनि जामुं जागासिनो थियो खेतो yang khai खाखाव जावै बहक बुंखाव yang जार खाताव खाय सा बुंबाय खेतो Dini ni mui hinkai iko obadamo hinarok sari hinkai obo songnai hinkai tai obadamo abo hinkai batema ni favorite batema obo nang tewe se sido khai tongo bazar ni pai tumani ta hinkai obo malya toika sido khai tongo tewe se tui ko tongo obo no songi janai hinkai tai obo songi janai sabo to khurungbai obo batiman thokjak komeno saringa dabuk songnai norok no share khainai ang bahai ke songbo phunungnai nai tongdi rubui tiklaika amon tawo rubui khanai tinta oi 30 টাকা pon kaisa 10 টাকা obo sinagedi batima se kaisa 10 টাকা agele tinta o 10 টাকা duita o 10 টাকা একটা 어머 나무만이 40 টাকা 직원 대롱이 담세 40 টাকা 가고 너거니세 바이투만이야 어버세 바이투만이 ngai tabok suri edik obus nam gana obus nam na yang ka muis nam ka der mama sa tai gos khana ka pias tai rusun hasin buru boda kha ngai tai ok mosor asuma ka thor boroi pai kha pias kha tai amera ka o obat na sama da sana na plus nih ya kaisa bari mi blan ta bunda video ko post ko teker sikon khera ga kita ber ma bun obos nam gana tabo phungkai obo songnai nam gana obo ekes nam
Rok chongui tongkhana taisingo video star rupuru se mui kuthung kurui kusta kurui berma mosok kurui hinjo tabuk borni mui kuthung okhor kahini chongkhana hingke abo video kwcham si do norok no tabuk share khaimani se video kwcham no se hingke onek din wngkha abo video ingko edit khaijak ta video khai khlai tonjak hingke edit khainani pogui khlaijak hingke tini se angko tini khai pura tension ni bagui tini video abono no nukha hingke ba norok no share khaigana hini chongui ang tabuk oro thepai rwkha ta clips hingke mui swnamui tongo tabuk mui obo batima bai tokhrom songui chamani ang hingke batima ordek tonoi ordek swnamkha ta hingke engko mairung kurui kusta kurui hini saibo je khai chai phunugo hini bui himani khana o ta hingke ang obo afuru kurui furu kurui no hini sao ang do hingke norok no ang danda kok saya oro hingke ang thik kok no sao share khaio ang norok no joto no hingke arok je khai chai phunugo hinui sao mui kuthung kurui kusta kurui mairung kurui hini sao rang puisa kurui hini sawi bo haike chao hini sai khana o hini chai bo phunugo taisa kurui bo hini sao hini hinuta bo ani video kwcham khlaijak rok no ang wngko mane tam edit khaina sommeya hingke to ang obo upload rwjaya tongbla video oboni bagui ang wngko o je kurui hinpuru ingko furu thepa rwo ta video clips kwcham rok no thepa rwo ta last dige hingke norok ta chongdi ang kurui hini danda sawi bo taisa ingko khai chao haike chawi tongoi bo taisa kurui hin sao hinui ta chongdi soti no kurui no chini rang puisa kurui tabuk pura kurui ni somoi pura din hamya ni somoi ta borok joto ni din hamya waisale waisa sokpai bla haya deba norok thikya comment khe sala din hamya saboni sokpaiya tong chini bo sokpai tongo tabuk mane onek somoi hamya ta rang puisa kurui mairung kurui somoi phai tongo ta angko joto borok ni no waisale waisa phaio jara chakri khaya rok ni ta chakri khainai rok to kurui ni din hindi kurui borok le available chakri khainai rok hingkai borok le baki phano mano borok le chakri tongbla beton mankha hingke rui mano chwngni le tam tongba chwng baki saki chana phano aboni bagui no norok no bo share khaio ang kuno danda kokrok saya bujikha da hambai hingke abo khai tikto batima mui delicious tasty wngkha ani onek khokjak sugo ani favorite se sabani favorite sadi chatang mui eko batima mui gran khai songkha ta hingke abo khai bai tokhrom sab bai tokhrom thokjak comment sari maisakana ko mai khuti pheka maisakana do norok ta mui be maisakha comment o sari maisakana maichabai tabukhe maini chakap phali khibi tongo ang hingkai obo chakap khibi hingke ulo pura ingko wngnai kereng kurung wngnai ta mai hingkai buini oro rang naui se o mai bo mara laisio mai mana rokha mai yakul rok mana bwla mai ramani mai ang to asuk ingko chwng kunui to khaimaya bwla hingke aboni bagui kamla naui makhaio hingke rang orono rang rok paio buini oro solok nakha namani bo paithaka hingke ani bwsai no kam oro hoka ang saichung khaisa no hinui hambai no jotono.